Welcome to Flow of Miracles Manifestation Meditation Series. If you know how to meditate, simply click the timestamp below in the description to immediately skip to the meditation. If you are a beginner, here are some quick tips. Make sure that you're in a comfortable position, you have no distractions, and you're able to close your eyes for around 4 to 5 minutes. Even if you don't reach a meditative trance, the manifestation will still work for you. And remember, practice makes perfect. I manifest support. I manifest support. I manifest support. I manifest support for my body. I manifest support for my body. I manifest support for my body. I manifest support for my heart. I manifest support for my heart. I manifest support for my heart. I manifest support for my mind. I manifest support for my mind. I manifest support for my mind. I manifest support. I manifest support. I manifest support. I manifest support for my soul. I manifest support for my soul. I manifest support for my soul. I manifest support for my goals. I manifest support for my goals. I manifest support for my goals. I manifest support for my soul purpose. I manifest support for my soul purpose. I manifest support for my soul purpose. I manifest support. I manifest support. I manifest support. I manifest support from animals. I manifest support from animals. I manifest support from animals. I manifest support from the natural world. I manifest support from the natural world. I manifest support from the natural world. I manifest support from people. I manifest support from people. I manifest support from people. I manifest support from people who love me. I manifest support from people who love me. I manifest support from people who love and cherish me. I manifest support from people I meet every day. I manifest support from people I meet every day. I manifest support from people I meet every day. Every day, I meet supportive people. I manifest supportive people every day. I manifest supportive people every day. I manifest support from my guides. I manifest support from my guides. I manifest support from my guides. I manifest daily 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 support from my guides. I manifest support. I manifest support. I manifest support. I manifest support from higher power. I manifest support from higher power. I manifest support from higher power. I manifest supportive energy and blessings from higher power. I manifest supportive blessings from higher power. I manifest a flow of support from higher power. I manifest support from God. I manifest support from God. I manifest support from God. I manifest support. I manifest support. I manifest support. Thank you for doing this manifestation meditation with me. I wish you speedy and blessed results. Share your success stories, comments and ideas below this video to share this good flow with everybody. And don't forget to subscribe for more meditation videos.